Buenas tardes, mi nombre es Laura Espinal. Mi nombre es Fausto Arroyave. Este video es propuesto por un ejercicio para la asignatura Teoría Ética y Método con individuos, con la puesta en escena del espectro del trastorno autista enfocado en el modelo cognitivo. Somos estudiantes de trabajo social de la Universidad Minuto de Dios. Vamos entonces a tratar de intervenir un caso. En las clasificaciones internacionales de trastornos mentales se encuentra el autismo. Este está incluido en la categoría de trastornos generalizados. Eso implica entonces que ese trastorno se caracteriza por déficits severos y generalizados en varias áreas del desarrollo, en las habilidades comunicativas, en las habilidades sociales, en todo el desarrollo de la conducta como tal del ser humano. En este caso vamos a tratar de trabajar ese caso para un poco indagar y cuestionar el autismo como tal. La idea es entonces trabajar desde el consciente intelectual, trabajar desde la intensidad de los síntomas fundamentales y desde las características de la sintomatología. Hola, bienvenidos, ¿cómo están? Yo soy la trabajadora social que nos va a atender el día de hoy. Bien, vamos por acá entonces para donde nuestra compañera que ella te va a atender. Ya enseguida entonces regresamos, ¿listo? ¿Cómo te sientes? Bien. Bienvenida a la institución. Pasa por aquí, porfa, te sientas. Laura, aquí entonces te dejo con ella para que arranquemos el proceso, ¿listo? Listo. Hola, buenas tardes, ¿cómo están? Yo soy la trabajadora social de la institución y bueno, soy la encargada de acoger el caso. Bueno, para comenzar voy a hacerles básicamente a la chica unas preguntas para comenzar el proceso del diagnóstico. Entonces, ¿cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? Daisy. Hola Daisy, ¿cómo estás? Bien. ¿Y cuántos años tienes, Daisy? ¿Cuántos años? 30. Listo, ok. Según Hernández y Cívicos, las principales teorías del modelo cognitivo nos enmarcarán hacia la planeación de la intervención desde la terapia cognitiva de Beck, con aplicaciones hacia el aprendizaje a través del arte, la música, el dibujo, la pintura y la arteterapia. La terapia racional emotiva de Ellis, encaminada hacia las emociones, conductas, interpretación de la realidad y en este caso sumergir en el contexto del mundo real desde sus posibilidades a la persona con el trastorno, con el espectro autista. Como trabajadores sociales, debemos utilizar el modelo cognitivo para favorecer el entendimiento y la comprensión de la realidad, de la hora y el entorno social. Iremos ofreciendo objetivos y metas a la persona para que poco a poco modifique aquellos pensamientos distorsionados que se puedan presentar en el desarrollo de la persona, fundamentado en datos reales que le ofrecen al usuario una alternativa productiva y viable. En esta relación terapéutica buscamos intercambiar significados con el usuario y cuestionarnos nuevos mapas de referencia para conseguirlo. Beck y Weismar, 1989, señalan 5 pasos a seguir. Aprender a detectar y vigilar los errores y distorsiones cognitivas. Aprender y reconocer la conexión entre el pensamiento, sentimiento y comportamiento. Examinar
La evidencia subjetiva que fundamenta la creencia. Sustituirla por una más objetiva. Enseñar a identificar las creencias que predisponen a las personas a distorsionar la realidad. El modelo cognitivo se orienta bajo la premisa somos lo que pensamos. El contenido de este modelo va directamente enlazado con el pensamiento de las personas. La conducta está dirigida por el pensamiento y no por reforzadores, estímulos o conductas de imitación. Las creencias, atribuciones, percepciones y pensamientos determinan la realidad que viven los usuarios. Como trabajadores sociales, orientaremos la intervención hacia la detección y modificación de sesgos cognitivos capaces de provocar consecuencias adversas en la convivencia, ya que las personas con el trastorno espectro autista suelen ser retraídos de la interacción con las personas y por lo general les cuesta trabajo desarrollar la sensibilidad social. Por ende, les causa dificultad entender y comprender las emociones. Gracias. Esperamos entonces que con este video hayamos podido un poco indagar y dejar unas reflexiones frente al espectro autista y que esta persona que se atendió pues logre incluirse a la sociedad y desarrollar todo un proyecto de vida.